Uj kutitawan khuska tinkunakullanchejtaj, chayrayku kusisqa kani. Uj mark'ayta apachimuyki munasqa hermano hermana. Maymantá qankuna uyarimuwasayku, qhawamuwasayku. Qhelqamuspa kaychej kay comentariosman mayqen kasan sutiyki. Khuska noqanchej mañakunapaj Diosninchej Tataman. Kunan día devoción matutina nin, Jap'isqaykita qanpis q'apanayki tiyan wajkunaman nispa. Jinallataj apóstol Pablo parlapayawanchej kay jinata, Chaypajtaj invitayki mask'anaykita, maychus kasan kay carta Colosensesman, iskayniyoj jisq'on chijllasqan niyan jinata. Diospa tukuy kaynenqa Cristopi kasan, runaj rikhusqan chaypi. Munasqa khuyamasi. Kaypi niwanchej apóstol Pablo reconocesan payqa imaynachus Diosninchej Tataqa pay kikinpi kasan, tukuy atiynin chantapis tukuy sut'i atipasqan paypi kasan. Chayta payqa munarqa sumajta entiendenata. Kay pachapi aska investigadores, aska runas qaynaña nerqanchej piensanku kay runasqa ruwasqa kasqanchej monomanta, animalmanta icharí? Pero kaypi tukuypis ninku Dios Tataqa payqa mana jinachu kasan nispa, payqa mana khuyakuwanchejchu. Payqa tukuy autoridadwan wiraqocha jina a veces castigan juchanchejta nispa. Kay creeykunataj mana jinachu. Porque apóstol Pablo rikuchiwanchej nispa imaynataqa payqa sapa ujninchejta creawarqanchej, ruwawarqanchej payman rich'asqata jina. Chayrayku espejoman rikukuspa noqanchej rikukuna tiyan Diosninchej Tatata. Aska valorniyoj kayki qan munasqa khuyamasi. Mana chayllachu, payqa niwanchej tukuy juchanchejta pampachasan. Juchanchejta confesaspa willaspa paymanqa jap'in chantapis choqasan yaku ukhuman mana ni jayk'aj yuyarinanpaj watejmanta. Jinallataj niwanchej Diospaj Espíritu Santonwan tukuy atiyniyojqa sapa ujninchejta ruwawarqanchej, kay pachatapis payqa sumajta ruwarqa. Chayrayku siminwan parlayninwan nerqa, Ruwakuchun kay jallp'a nispa, maychus luz k'anchachun tiyan nispa luztaj ruwakorqa. Kay pachapi animales q'omerpampas ruwakuchun nispa jinataj ruwakullarqataj. Chaypi noqanchej reparanchej munasqa khuyamasi, maska atiyniyojchus kasqanta Diosninchej Tata. Chay k'anchayta noqanchej kunan yachanchej, chay k'anchaytataj noqanchej jap'iytawan wajkunaman, waj runa masinchejman willana tiyan. Chayta kunan día mañawanchej Jesucristo sapojninchejmanta k'anchayninchejta apanapaj wajkunaman. Chay desafiowan saqespa kasaykichej Diospaj yanapayninwan kanachej kunan día.